Татьяна Шумахова, ди пщыхьэщхьэ фӏыуэ, ди гуапэ хъуа Адыгэ ТВ шоум фыкъэдгъэблэгъами. Фэ фи гъусэу мы интервью кӏэщӏыр тщӏынщи, къыдэпсалъэт, хэт фэ фщыщ? Сэ жызӏэнур мыращ. Си цӏэр Татьянэщ. Щэмахуэ Мэс срипхъущ. Сыкъэбэрдейщ. Куэд щӏауэ щӏэныгъэм теухуауэ солажьэ, доктор филологических наук сыхъуа, миллионитӏ щы ещанэм хуэзу Российская академия наук, город Москва къызэхъулӏа. Абы си диссертацэм теухуауэ защитэ езгъэкӏуэкӏа. Иджысту псалъэм щхьэ жыпӏэу щытмэ, Сэ солажьэ МГУ, дауэ ар урысыбзэкӏэ жысӏэнщ, членом диссертационного совета. Диссертационный советым сыхэтщ, специальность къапщу щытмэ, 10.02.20, сравнительное историческое, типологическое и сопоставительное языкознание. Адыгэбзэкӏэ кӏэщӏу жыпӏэу щытмэ, ар бзэм теухуауэ защитэ идогъэкӏуэкӏ. Нтӏанэ мы Пятигорск къыдбгъэдэт дэ ди республикэм, Пятигорск пасэрейм Псыхуабэ жытӏэу дэ ди столицэ щытар, абы и университетми диссертационный советым сыхэтщ, ара. Гурыӏуэгъуэщ. Фэри тхылъ фытхауэ мы Хьэтий ӏуэхум теухуауэ, адыгэм и таурыхъым теухуауэ зыгуэр фытхати? Абы теухуауэ, нтӏэ, жысӏэнщ сэ. Сэ тхылъ куэд къыдэзгъэкӏа, ауэ псом нэхъри къэпщту щытмэ, уи лъэпкъым утелэжьыну, уи лъэпкъым и, дауэ зэрыжыпӏэнур, и хабзэр ебгъэлъагъуну, и тхыдэр ебгъэлъагъуну илъэсипщӏ япэу къапщту щытмэ, щӏэдза а лэжьыгъэр дэ къыдгурыӏуэм хуэдэу си къыздэлажьэ Хьэутий Пытӏыкӏ иджыри мэлажьэ ар мы темэм теухуауэ. Къэтщта хатхьэр. Хатыр адыгэ щӏалэ цӏыкӏу хъыджэбз цӏыкӏу къапщу щытмэ, псоми ящӏэ. Абы ди адыгэр къызэрызэтехъукӏар, абы дэ адыгэ тӏэкӏур, как говорится, япэ мил, миллион, миллион, минибл япэкӏэ къапщу щытмэ, дунейм дытета, ди бзэр клинописный текст жыхуаӏэм мис мыбдей уэзгъэлъагъунщ щыӏэр дэ къыдэдгъэкӏа. Ар дэ ди тхыдэщ. Щӏэныгъэм теухуауэ мы клинописный текстыр ученыхэм жаӏэр бзэр уже дунейм темытыжу, цӏыху мы бзэкӏэ зыпсэлъар дунейм темытыжу. Ар пэжкъым. Цӏыху куэд телэжьаӏым мыбы. Эмиль Форер япэрауэ швейцарский ученый къапщу щытмэ, акӏэ Гротефенд, Роллинстон, Беджи Грозный, Урысей ученый щӏэныгъэшхуэ зиӏэхэм Дьяконов, историк Крупнов, Лавров, Дунаевская, Алексеева, нтӏанэ бзэм теухуауэ мы дунейм псом ящӏэ Вячеслав Всеволодович Иванов, Гамкрелидзе, Меликишвили. Куэдым особенно сэ сызыхуей жысӏэну историкхэм теухуауэ ди адыгэ Руслан Бетрозов куэд ятха. Абыкӏэ хатыр это псалъэм щхьа Анатолие Туркра иджыпсту зытехуэр Анатолие. Абы дыщыпсэуа нтӏанэ Месопотамие, Иран, Ирак, Сирие особенно Щам жытӏэу кӏыщхьэр абы къыдэкӏа Кишевы кӏыщхьэр, Шамовы, Шадовы. Куэд унэцӏэ зы тӏощӏ, зыбгъупщӏ къэдгъуэтауэ щыӏэщ, тхылъым итхащ, итхащ ар. Абы дыкъыдэкӏауэ жаӏэ. Ауэ дэ ди исследование едгъэкӏуэкӏар дэ иджыпсту жытӏыфынур мыращ. Кавказ ДНК генеалогие ди лъырщ ар езыригъэлъагъур, Y хромосомэр зехъуэкӏкъым цӏыхухъум и лъыр. G2A. Кавказым автохтоннэ жыпӏэу щытмэ, мыра дыкъыздэкӏар. Ауэ абы тхьэ дыкӏуа хъум, абы тхьэ дыкӏуа, абыкӏэ тхьэ дыкъыдэкӏа. Сэ си гугъэмкӏэ Шумеры, Анатолие, Сирие, Иран, Ирак, Месопотамия, Майкъуап, Майкопская цивилизация къапщу щытмэ, это было ар зыщытар а псори, это было единое цивилизационное пространство. Мыбы дыщыпсэуа, акӏэ дыщыпсэуа. Арати, екӏуэкӏым екӏуэкӏым цӏыхур зэзауэм зыблэкӏрэ зыблэкӏрэ адыгэр мыбы дыкъыдэнэжа, акӏэ иджыпсту Анатолиеми дэсщ адыгэр, Сириеми Тхьэм щхьэ дэсщ, Ирани Ираки къащтэ, абыи щопсэу адыгэр. Дэ дызыхуеяр дэ ди хабзэр, дэ ди историе къэтщтэжыну, дэ дыхэт жытӏэу, дыздэкӏуэр дэнэ, дауэ дыхъуа, ди хабзэр дгъэкӏуэда, ди бзэр дгъэкӏуэда, дытха, дытхыдэу щытащ. Тхыдэ щыӏэщ иджы адыгэбзэкӏэ псалъэ, тхыдэ. Аращи, мы тхылъырэ мы тхылъырэ къыдэдгъэкӏа апхуэдэу. Ар адыгэбзэр дыхуэдэ бзэкӏэ ятхыу щыта? Сыт хуэдэ хьэрфхэр Хьэрфыр япэрауэ зэрыжысӏамкӏэ, япэрауэ зэрыжысӏэм клинописный текст, клинопись. Нтӏанэ идеографический текст есть. Нтӏанэ блынджабэм тратхыу, рисункэхэр ягъэлъагъуэу апхуэдэу щыта. Но япэ къапщу щытмэ, сэ фэзгъэлъэгъуар клинописный текст. Куэдым жаӏэну мыр дыдей жаӏэу, ауэ ар уи бзэу щытмэ, дэ жытӏэр уви еджэ. Уемыджэфымэ, итыр къыбгурыӏуэмэ, дауэ зэрыжыпӏэр мыр сэ си бзэ? Латиныбзэ Форер итхар, Гротефенд итхар, Форцен итхар, адыгэбзэ. Ну, сщӏэӏым, къэбэрдей адыгэ жыӏэ. Адыгэбзэкӏэ еджи, псори итыр къыбгурыӏуэнущ. Псалъэм щхьэ сэ бжызаӏэ, Мо Хьэхьан Даут иш къурэщ, напи иӏэщ ди къани. Троянская война мы дунейм темыт зыхымыщӏыкӏ имыщӏа. Троянская война екӏуэкӏыу щэ, мыстыр пащтыхь, хатхэм я пащтыхь Хатусэ йоджэ, йоджэ цӏыхум къэкӏуэну, къыдэӏэпыкъуну. Абы кӏуэри, абы кӏуэр Даут, мо Хьэхьан Даут иш къурэщ напи жысӏар. Вот он, ханеец. Цӏыху дэ жытӏэр иджыпсту цӏыхум щхьэ цӏыху жытӏэр, ар Египетым где-то шестой век до нашей эры. Догъэт. Нтӏэ, цӏыху. Ауэ цӏыхум цӏыху хьэ жыӏэт. Хьэ. Ал царь пащтыхь. Хьэм къикӏыр хьэӏым дэ иджыпсту жыӏэр. Хьэм къикӏар цӏыху жыӏэура. Цӏыху жыӏэурат абы. Хьэан Даут, хьэ, ан Даут. Напэ иӏэт, потому что Хьэтым и хъыджэбз къишауэ псалъэ, как говорится, жыӏаӏэ ит. Кӏуащ Троянская война дэӏэпыкъуну. Ар абы иужь зэрыжыпӏамкэ, мыст адыгэбзэр, хьэрфхэр латиныбзэкӏэ Латиныбзэ зэрыхъуари латиныбзэ хьэрфхэр ягъэсэбэпу щыта, ара? Нтӏэ, революцэ къэмыхъун япэкӏэ латиныбзэкӏэ дытха дэ. Этруски жаӏэ иджы. Абы дытелэжьыхьын хуейщ. А хатым дыкъыдэкӏам щыгъуэ Халкидики дыкӏуа, нтӏанэ Рим, Рим, Италие. Халкидики конференцэм дыщыӏэу абыхэм я ученым, абыхэм я щӏэныгъэ я зиӏэ цӏыхухэм депсэлъа. Мыр фи бзэ, ари еджэфым. Дэ иджыпсту къыдгурыӏуамкӏэ жиӏа а цӏыхубзитӏыр къэкӏуар. Мыр дэ ди бзэӏым жиӏа, Римыр дэраӏым зыщӏар. Сэ си гугъэмкӏэ дыкъыдэкӏамикӏ, протославяни, армяни, абы дэсахэр къыдэкӏар, щӏэныгъэр къэтщтаӏэ, къыддэщтаӏэ, дэ ди культурэр абыхьэ тхьаӏэ. Сэ си гугъэмкӏэ а этрускэри, этруски дыщӏэдза деджэну. Уеджэу щыт, адыгэбзэкӏэ уеджэмэ псори къыбгуроӏуэ. Арати, латиныбзэкӏэ дытха, ауэ нтӏанэ тхыдэр дгъэкӏуэдауэ жаӏа, революцэр къэхъури. Хьэрыпыбзэкӏи дытха, хьэрыпыбзэкӏэ дытха, нтӏанэ латинскэр къэдгъанэри хьэрыпыбзэкӏэ дытха. Ар где-то 17-й, 18-й век щӏэдзауэ. Нтӏанэ Урысей хьэрфэр къэтщта, революцэр къэхъури. Это где-то мил 24-й год. Зы милрэ тӏощӏ плӏырэ. Ара адыгэбзэкӏэ. Псори кириллицэ жыхуаӏэм дыдекӏуэри псори абыкӏэ иджы урысыбзэкӏэ дотхэ, да, урысыб хьэрфкӏэ дотхэ. Ауэ япэу латиныбзэкӏи дытха, хьэрыпыбзэкӏи дытха, иджы ара дэ ди тхыдэр зытехъукӏар. Тэмэм дыдэ. Нтӏэ, абы иужькӏэ фэ мы конференцым щыӏа жыпӏа Грецием? Ар ӏейуэ хьэлэмэтщ, да, ӏейуэ хьэлэмэт. Абы щӏэныгъэшхуэ къэкӏуа цӏыхухэр Америки къащтэ, Франция, Италие къащтэ, нтӏанэ Болгарие, Японие къикӏауэ гъэщӏагъуэу, кхъа адыгэбзэкӏэ фыпсалъэ къыджаӏэу. ӏейуэ ди тхьэкӏумэм йокӏу жи фи бзэр, ӏейуэ бзэ дахэщ къытхужаӏэу хьэлэмэту. Дэ ди выступление едгъэкӏуэкӏар мыстымкӏэ, мис мыхуэдэу стенкэм блынджабэм тедзауэ, текстыр тедзауэ доджэ, догъэлъагъу. Мыр клинописный текст ӏэ, мыр латиныбзэ мыӏэ, мыр адыгэбзэ мыӏэ, хьэрф къэс къыдощтэри догъэлъагъу, здокӏуэ. Нтӏанэ сэ жысӏа ӏейуэ сфӏэфӏщ ар, мо Хьэхьам Даут, Даут у дэ жытӏэ урысыбзэм ингушский къапщу щытмэ, у яӏэм вы хэхъуэгъувэ. Апхуэдэ бзэ щыӏэщ, уи емыӏэу. Арати, доджэ мо Хьэхьам Даут и шкӏурэщ, напи иӏэщ ди къани, вот тебе. Зыри жымыӏэу нтӏанэ взрыв аплодисментов, абыкӏэ еу, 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 еу. Я фӏэщ хъуа мыр дэ ди бзэу, я фӏэщ хъуа ӏейуэ ар сфӏэфӏщ жысӏэнур. Ари пэжщ. Дэ зы Иорданием щыӏэу, хамэ къэралым щыӏэу зэхэсхат, зыгуэрэ транскрипцэ. Транслитерацэ. Транскрипцэ бжесӏэн сэ, транслитерацэ. Сыт ар зиӏысыр сэ бжесӏэн? Почему псалъэм щхьа хамэ къэрал щӏэныгъэшхуэ зиӏэ цӏыхухэм къыбгурыӏуэкъым, уеджэм къыбгурыӏуэкъым жаӏэу, бзэр кӏуэдай жаӏэу, я бзэтэкъым ар. Иджы а сэ жысӏа япэрауэ Эмиль Форер, швейцарский ученый, нтӏанэ псом нэхъыфӏ дэ къыдбгъэдыхьэр Беджих Грозный. Абы раскопкэхэм адыгэ щӏалэ цӏыкӏу къищтэри, мо латиныбзэкӏэ жиӏэ псалъэм едаӏуэрэ, мыр дэ къыдгуроӏуэ жаӏэри, мы псори дэ къыдгуроӏуэ. Транслитерацэ, латиныбзэр пщӏэрэ, переводым. Перевод псалъэм щхьа зы бзэ къапщтэ ди бзэм жыпӏэжу пщӏыму щытмэ, ущыуэнкӏи хъунущ. Абы ящӏари, абы хьэрф къэс етхаурэ. Хьэрф къэс а клинописный текстыр къащту алфавитыр щыӏэщ, азбука, пожалуйста, все есть, уптхыфынущ, хьэрф къэс къащту латиныбзэкӏэ етха. Етхар еджэфакъым. Еджэми къыгурыӏуэтэкъым. Къыгурыӏуэтэкъым, да. Ар адыгэбзэ къафщти феджэ. Ара сэ бжесӏэнур. Иорданиеми клинописный текст щыӏэщ, Хьэутий псалъэм щхьа Афины кӏуэри къищта а мысты клинописный текстыр. Нтӏанэ Турцием, Стамбули щыӏа библиотекэм кӏуэри экзаменыр ириту, нэмыцэ къыдэкӏауэ абы щӏэныгъэшхуэ зиӏэ цӏыхур къэкӏуауэ, иригъэлъэгъуа мыр зэрыадыгэбзэр я фӏэщ хъуа. Еджэт, нтӏэ. Нтӏэ, фи тхылъым латиныбзэкӏэ, адыгэбзэкӏэ, урысыбзэкӏэ къэвгъэлъэгъуауэ? Едгъэлъэгъуа клинописный текст къыдощтэ. Нтӏанэ Лондони къащтэ, Парижи, Луврым укӏуэми щыӏэщ. Мы дуней псом зыхэдзауэ Дэ ди клинописный текстыр къэбгъуэтыну. Дэ къэдгъуэта текстхэр клинописный текст берем, латиныбзэкӏэ нтӏанэ ятха Форер Форцет къыдогъуэтыжри, нтӏанэ а текстыр адыгэбзэкӏэ дотхэ, адыгэм еджэфыну, нтӏанэ Урысеймкӏэ урысыбзэкӏэ дотхыж. Апхуэдэ зэикӏ ящӏакъым. Клинописный текстыр къапщту щытмэ, латиныбзэкӏэ ятхам еджэм къыгурымыӏуэу. Дэ псори тщӏа апхуэдэу. Зыхуэдгъэхъуа, бзиплӏыр зыхуэдгъэхъуа. Тхылъым и кӏэм дей адыгэ унагъуэхэр тхауэ. Унацӏэхэр. Унацӏэхэр. Нтӏэ, унацӏэ къэдгъуэта. Ари къэбгъуэтуа? Ар, нтӏэ, псалъэм щхьэ укӏуэнщ минитӏ, нтӏанэ минищ, минитху, минибл япэ укӏуэмэ, уэ уи цӏэр Нартэӏэ, минитху япэу къэдгъуэта псэ. Дэ тщӏащ апхуэдэу. Мы текстхэм къэдгъуэта унэцӏэхэр Къэбэрдейм зэрахьэ иджыри. Щыгъупщэжам дгъэкӏуэдам а унацӏэхэр къалэ къэс, унэцӏэ къэс къапщу щытмэ, нтӏанэ я пащтыхьыр, пащтыхьу щытар, абы хьэджы псори мыбдей итщ тха. Тхахэр текстым хэтахэр итхауэ къэдгъуэтар псори мыбдей итха. Псалъэм щхьэ Ановы, Абидовы, Амышевы, ну, Иналовы, Кишевы, Кушевы, Мизовы, имя Мадина. Ари тхауэ. Нтӏэ, текстым хэтар къэтщта. Мыри мы сфӏэфӏейщ ӏейуэ мы цӏыхубзыр Лемносская стела, историкхэм фӏы дыдэу ящӏэ. Урысыбзэкӏэ Лемнос жаӏэ, адыгэбзэкӏэ и мы бзэ хаттхэм я бзэмкӏэ Лимонос. Абы дыщыпсэуауэ Халкидики, Хьэлдэч, Халкищ. Абы дыкъикӏри, мыбыкӏэ через Гымри, мы къуршыр Гымри къыбгъэдэтыр абыкӏэ дыкъыдыхьэжауэра. Мис жытӏэт, едгъэлъагъут презентацие щытщӏам щыгъуэ уэста. Мис мыр сэраӏым зытхар. Мир миллиониплӏ къащтэ, мин, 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 миниплӏ къащти. Сыфай, это адыгейский. Сифо или сыхуей. Си апэр кӏыфӏщ, фокӏэ узгъэхъужтэӏэ. Иритхами имытхами сэ си фӏэщ хъуӏым. А Гомер щыӏа зэманым псэуа, ауэ бзэ зытхар дэ тхуа жытӏэт. Древнегреческий жыпӏэу щытмэ, абы щыгъуэ щыӏэкъым апхуэдэ бзэ. Только клинописный текст был. Нтӏэ абы щыгъуэ дауэ грекым итхауэ? Одиссею надо изучать заново. Ахиллес. Ахиллес сэ Ахий лӏы. Я ахийский воин. Вот тебе Ахиллес. Вот тебе адыгэбзэ. Тэмэм дыдэ. Нтӏэ, Татьяна, щӏэмахуэ жыпӏа? Щӏэмахуэ, да. Щӏэмахуэ. Ӏейуэ ди гуапэ хуащ. Нобэри ди гуапэщ. Ари абы иужь Тхьэм жиӏэмэ, нэгъуэщӏ тхылъхэм фытхауэ Тхьэм дигъэлъагъун, да. Адыгэ псом щхьа апхуэдэу птхауэ Тхьэразэ къыпхуэхъу жыдоӏэри, узыншэу щыт. Ину берчэт бесын, фэ фыщӏалагъуэщ, фэри фытхэ, фэри феджэ, щывмыгъэгъупщэ, фи анэдэлъхубзэр ину фхьы дунейм фытет, Тхьэм фигъэпсэу. Тхьэразэ къыпхуэхъу, узыншэу щыт. Узыншэ.